Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun realiza enkontru ho liña ministeriais kona-ba koordenasaun nivel altu ba programa Bolsa da Mãe ba inan isin-rua no labarik husi idade 0 to'o tinan 6. Enkontru ne'e rasik realiza iha salaun enkontru Ministériu Solidariedade Sosiál, Caicoli, Dili, sesta-feira semana ne'e. Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores hateten, iha enkontru ne'e ko'alia liu kona-ba programa Bolsa da Mãe Jerasaun Foun, ne'ebé finansia husi governu Austrália, ho pursentu 50 husi governu Timor-Leste. Programa ne'e rasik implementa dezde tinan 2021 to'o agora, ho objetivu presiza tebes atu fó apoiu sosiál ba iha inan isin-rua ho infánsia sira, hodi mellora saúde, nutrisaun ba inan ho oan, promove ekonómiku inkluzivu nian. Nonu governu ho polítika ne'ebé mak mai kontinua programa Bolsa da Mãe Jerasaun Foun ne'ebé maka finansia apoiu husi governu Austrália 50%, no mós governu Timor 50%, ne'ebé mak hala'o dezde 2001 i to'o 2021, deskulpa, 2021 to'o 2022. Hanesan membru do governu, nonu governu konstitusionál, ho liñas ministeriais sira, ami nu'udar timoroan, ami agradese nafatin ba parseiru, atu kontinua servisu hamutuk ba sira ne'ebé mak presiza ita-nia tulun. Tanba ne'e iha dadeer-saan furak ida-ne'e, ha'u agradese ba reprezentante husi liñas ministeriais sira, liuliu husi saúde, justisa no MAE, tanba ha'u hatene ke se ministru la iha ne'e, sira iha liutu liur, nia reprezentante ne'e karik, diretór jerais sira mak mai karik, benvindu, ita-boot sira hanesan tékniku, ita nafatin servisu hamutuk ba bem-estar ita-nia komunidade nian. Ohin loron nonu governu konstitusionál iha fulan rua semana tolu, ne'ebé hala'o hela programa husi oras ne'e daudaun, ha'u fó onra boot tebes ba konvoka enkontru ida koordenasaun nivel altu ho ministériu xave haat, ne'ebé maka ba implementa Bolsa da Mãe Jerasaun Foun. Enkuantu Bolsa da Mãe Jerasaun Foun ne'e sei implementa fazeadamente no husi tinan 2021 to'o agora kobre ona munisípiu hitu. Objetivu husi programa ida-ne'e presiza tebes apoiu sosiál ba inan isin-rua sira. No mós ba primeira sira-nia infánsia hodi mellora saúde, nutrisaun ba inan no oan, promove ekonómika inkluzivu nian. Bolsa da Mãe Jerasaun Foun ita sei halo fazeadamente, husi 2002 to'o agora, i kobre ona munisípiu hitu hanesan Ainaro, Bobonaro, RAEOA, ohin mana esplika ona, Covalima, Liquiçá, Manatuto. Tuir Dekretu-Lei númeru 22/2001, 10 de novembru, ba tinan 2024, programa ne'e sei kobre ba mós munisípiu lima seluk, hanesan Aileu, Baucau, Ermera, Lautém no Manufahi, ikus mai iha tinan 2025 sei kobre Dili no Ataúro. Partisipa iha enkontru ne'e maka parseira dezenvolvimentu Austrália no reprezentante liñas ministeriais, hanesan Ministériu Edukasaun, Ministériu Saúde, Ministériu Justisa no Ministériu Finansas, inklui funsionáriu Ministériu Solidariedade Sosiál nian rasik. Reportajen Febriana dos Santos, Sandro Barros, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.